I lungngaih khop ding kong teel Topa kammal mun nih hi in ah, Luka a lian 10 a neu 20, Johan a lian 5 a neu 24. Luka a lian 10 a neu 20, i vekpi in simkhawm leng lunggulh hang. Luka a lian 10 a neu 20. Tua dan ding ei, ziahziah bek a. Johan a lian 5 neu 24 sim ni leh. Lungdamna Johan a lian 5 neu 24. Khatvei sim kik dia tua, a mantakin. I tan ciat a din Topan thupha hong piaksak ta hen. Thu khat a masan kidong nuam hang ei. Vantung hong dong ning in ah, vantung a tun sawm taktak hing. Kei bel vantung a tun sawm hing a ci teng den ciang khut lam ni in ah, tun lam nai kei un la. A lam lote bel kitel ngel ding ahi maw guai. A nihna ah, kei bel vantung a tung lua ding hing, a tung taktak ding, tun sawm, tung taktak ding. A kitel dia. A nihna. A thumna ah, kei a tung khin hing cih khawng peuh i om phial hiam ah maw? Tua sen thum in koih ni maw? Khat veng gen kei ni. Khatna ah, kei vantung a tun sawm lua hing, tua lam a manawh hing. Khat. Kei a tung taktak ding, si ngam. A thumna, kei a tung khin cih khawng tua, a thumna ciang dong koih limlim ni in ah. Vantung a tun sawm hing a ci tengin hehpihna tawh i taklam khut lam nei guai. Bangzah pha? Nuai koi lam sawm? Ei, hiah i nuam. A dang i om lai hiah. Nuai khat bekin van lam sawm. A dang tengin koi lam? Tua leh a tung taktak ding hing a ci tengin e leh. Wow, nak tam ei, ka laisia nu zong pa. Lungdam ei leh khia kik ni ei, Topan thupha hong pia no. A tung khin i om hiam leh thumna? Bangzah om? Khat. Sia Pau Khek zong, Sungai Long pan hong pai mate. Nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat. A nungah kua. Kei tawh 10. Denai Lai Siangtho simna Johan a lian 5 a neu 24. Khatvei i sim kik deh guai, Johan a lian 5 a neu 24 pen. Khat, nih, thum, kimu ei. A mantakin kong gen in ah, ka thugen, kei hong sawlpa a um ni, nungta paisuak ding hi ta. Mawhsakna ngah nawn loin sihna panin a hing kik ta ahi hi. I Zo Lai Siangtho a masate ah sihna pan galkai in nuntakna a tung zo hi ci. သေခြင်းမှအသက်ရှင်ခြင်းသို့ကူးမြောက်သောသူဖြစ်၏ci. Tu laitak hi in ah, ahi hang vantung tung khin ci ei ve. Manglai zong present perfect tense tawh a grammar at in ah, tu laitak hi napi in ahi hang vantung tung khin. I Lai Siangtho sim masakna ah nungzuite mission va kuansak Topa Jesu in ah, cinate khawng damdawi khawng hawlkhia, na lamdang tampi tak a muh takteh, a ludam luat Topa Jesu kiangah ko kei a, a tuahkhak thu teng uh a gen leh, dawite in na thu hong manna hang leh cinate a damna hangin lungdam kei unla ci, ei lai-ah lungdam lo dinga khakcip tawh kibang. Original lai-ah tua sang a lungdam huai zaw khat om in ci. Lungdam lo ding lo. Tua sang a lungdam huai zaw khat om in, vantungah na min uh kigelh khin hi ci. Khutbetna Topa pen e guai. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu gumpa le honpa a sangte pen vantung a tun sawm hi lo a, a tung taktak ding zong hi lo a, a tung khinte hi hi. Khutbetna Topa pen e. Hei! Halleluiah. Tun sawm pen i sawmna zong kilaih thei i tun ma-in. Sawm lo kik thei. Khuasung pai sawm, sawm lo kik. Kikhop sawm, khawl kik. Kikhop loh sawm khat in hong zawnin pai pongpong cih khawng om thei. Tua khit takteh tung taktak ding cih zong lai khawng ong taktak dingah i phi ngel pen kia ek thei. Bang hang kia ci, tan sawm bang, bang hang kia ci, mat sayan ngenin, a kia sayan hong tungin, tua hi lel dih, i nget hang bang a khiat nam ding, a kia sayan a ngen. Tua hi tak cianga, tung taktak ding pen tung taktak lo thei lai. Zaza kician lo. Tuni in ah i tapidaw biakna i a thutuamna pen a hang tampi takte lakah a hang lian mahmah khat pen vantung a tung dingte hi kei a, vantung a tung khinte hi hi. Tapidaw man taktakte pen vantung tung khin, Jesu i san ni-in vantung tung khinin, vantung i tun khit tak ciang vantung mi dan kisina a kalsuan hi ve. Dawino i sut zel sam hang. Aina, vantung mi dana a kalsuan, vanmi lei-a a nungta lai. Hih leitung mite bangin gamta kei un hong ci hi ve maw? Vanmi lei-a a nungta lai hi-in, a iang kipet kha zel, kikeng siah gawp, kisui kha gawp. Sui kha zong hi lo, sui taktak zong pa. Kinawk kha zong hi lo, nawk taktak zong pa. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah cin lohna tampi tak om hang, picin lam manon Pasian mai zongin ah vantung lam a paipaite hi hang. Tung khin napi i tung nai kei a, i tun nai lo hang tung khin hi hang. Bialbual aw. Vantung pen tung nai lo napi hangin i tung khin a, i tun khit hang tung nai lo hi hang. Na ci uh hia? Amen. Halleluiah. A hangin dawite in na thu hong manna hangin lungdam kei unla. Mun khatah cialpi bawl, tua le a kha mi pawlkhat nipi ni hong kikhawm in ah, hun kipat ma deuh a, amau lam pan a khapi pian khat hi ding hi ven. In, "Siano, gupna thu khawng gengen maw?" "Hei, hei, nu, ko gupna thu mah na gengen ung ei," ci. "Ah, tua gupna thu khawng, aw, no e gen lo maw?" ka ci leh, "Ah, tua gupna thu khawng ko gen nawn lo, gupna thu maimai ciang hi nawn lo. Ko pen kha sungah a leng vingving ta," hong ci. Oh, na sia tak ei. Tua bel thupi tak ei. Kha sungah a sen sangah leng vingving, leng vingving ci a khut hong hi ci. Na sia tua leng vingving ta ci. Kei zong duhtak na hih leh ci. Tua leh nu, hih Lai Siangtho lem sin aw. Lai Siangtho sungah gupna thu sang a lianzaw thu dang a om hia? Singlamteh thu sang hi hong ci lai. No singlamteh phung mah kual vakvak lai maw? Paikhia ta ding a ci ahi ve. Singlamteh thu le gupna thu sangin a lianzaw bang na mu a ka cih leh, kam ka hiau. Tuni in ah vantung lam i taksa manawh in i kalsuan laitakin tua van paina sim loh buang a lianzaw khat zong om lo a, tawmvei sung i thalawh pak i lei nikten puansilh mawtaw van le nate nang nusiat lo ding, i nusiat ding a ni ni khat khin ni khat a nai toto ahi. Kawl ah gal kitai. Galtai tak ciang i ken ding tawm peuhmah. I puan zong i hau het lo hang i neihsun teng kikeng zo lo. A am deuh ten hong guang ngeingai leh ken hong puakpih zo lo ding na kingap zah a ci lian. Tua tak ciang bel ei tek ding ahi ciang ci kikhenkhia gawp ahi. I pum tunga teng le themcik khat bek. Tua pen Kawlpi pana tawmvei galtai hin vantung kah nadingin bel i tunga puante zong pa lo lai ding hi. Tua ahih manin ah i tapidaw kalsuanna ah vanlam zuanin i pai laitakin ong awh guih a nek theih a kipan cih theih nopsakna hauhna phatnate, sumnu sumpate le pilna siamna, hih leitung nate thupi mahmah napi in, tua ciangin ah Pasian thu zong thupi mahmah napi in, kha thu zong thupi napi in, ken tuni ciang dong thupi ka sak penpen ah misisa thawh sangin a sisa kha thokik a hell sian van a tunna val a thupi zaw khat zong om lo hi. Sanggam aw, tuni nang le kei pen vantung a tung ding i hi kei a, a tung khinta i hi a, bang hang hiam cih leh i min tung khinta i khut bengin Topa pahtawina pia ni. Nang tung nai lo, kei tung nai lo, i min tung khinta. Bang ni a tung? Jesu kei tangin si hi ci-a na san ni, na muan ni, vantun nading Jesu upna pen muanna. Upna sit, khuaizu a sit le a sit lo pen nidanga meigit tang, meigit tang mu lo zong om ta ding pawlkhatte. Meigit tang diah dingin tua khit ciang sai leng khuaizu sit pen kuang veve. Hi zen ahi ve. Khuaizu a sit le sit lo pen meigit, khuaizu sungah diah dingin sa a kawt khit ciang sai leng kuang veve. A sit lote kuang lo, tui tawh kihel ahih cianga. Tuni-in vantun nading Jesu upna a sit le a sit lo pen muanna tawh kiteh thei ding hi. Kei pen ka vantunna Jesu hang bek hi a, ahi zongin ka zungolhna zong pa hi. Jesu hang bekbek in ka sawma khat piakna zong hi. Jesu hang bekbek in kikhop ka cihtakna zong hi ci-a mehkawm pa lo. Kei bel ka gup ngah ni-in Jesu hang bek hi. Tun zong Jesu hang bek mah hi. Aina, picing kha sungah bangzah tai-in kha tawh kidim i hi zongin vantun nadingin qualify ngei ngiat lo hi zen hi ve mihing pen. Jesu sep bek mah, Jesu sep bek mah i vantunna hi. Ahi zongin i tapidaw nuntakna bel Jesu hanga kei gup ngah ka hih ciang ci-a ut banga zautat ding hi loin sihna hell pana kisuakta bek hi-in ut banga nungta dinga hong suaktasak hi lo hi. Tua ahih manin ka vantunna bel Jesu hang bek hi-in, ahi zongin tua Jesu it thuk ning ci-in i it thukna tawh kikhop hanciam hanga. Hebru a lian 10, a neu 25na kikhop hanciam ni ci hi. Halleluiah. Kikhop lo hang phamawh kei cih khawng hi ziau lo hi. Tua ahih manin ah Jesu hang bekbek hi-in ah, tuni-in gup ngah lote, khamuanna nei lo le Jesu sep a muang lo, piangthak lo, sih khamuanna nei lote in a zu dawn lohna pen vantun nading kahlei banga tuat hi. Vantun nang kahlei banga tuat. A zangolhna pen vantun nading kahlei dana tuat. Zu zong ngawl. Dawn kha leuleu kekik. Antan thunget pai. Tunai-a Sia Hau in online-a a gen khat ka thangah mahmah. Khamel paito, vangliatna ngen, Topa kiang ni sagih antang hong ciahsuk. Vangliatna ngah lo. Bang ngah? kiliatsakna ngah a sang tuaksuk. Hong simmawh ken ni sagih an tang ing. Tawmkhat hoih ding kithawi leng zong lem vet lo. Mika Lai Siangtho a lian 2na sungah amaute hoihnate lingkung tawh kibang ci. A hoihnate ling tawh kibang ci. Hoih pian i kisak ciang mi teng teh phei ve. Za tep lo i cianga teh phei mang, a tep teng kia lian. Zu dawn lo i cianga teh phei mang, zu dawn teng kia lian. Amau zong hong teh phei leh i vekpi a a tutu ve. A kitel dia guai. Tua hi tak cianga piangthak loten a hoihna pen vankahna tuat. Hoih lo zel, kia zel. A iang Jesu gumpa le honpa sanga vana min kigelhte pen vantung tung khin. I gup ngah ni-in vantung a tung khinte hi hang. A iang tua i gamtat hoihte pen i vankahna hi lo. Mimawh pen i hih laitaka hong itpa i it thukna. Halleluiah. Hong it mahmah ahih manin ka nuntakna, ka hih zawh zah in cinah Pasian deihna banga gamtat zawh hanciamna pen i zawh tuan lo hang, i vantunna hi lo a, siang gen mahmah leng tua pan na kiat kik hang na vana na min kiphiat lo hi. A kitel dia. Kia kik na hih manin nang min dai, Pasian min dai, nang le kei tungtawn pan Pasian min thang lo beka Pasian ta hoih lo hi a. A ianga Jesu a suang lo hong kahto, hih lai a sen thumna bang hong sikto, vantung bang tung dektak zah donga mi khempeuh a muh mi khempeuh sanga hoih a kisa zaw pawlkhatte pen hoih mahmah napi-in dawimangpa ta hoih hi zel hi. Tunin Pasian ta i suahna pen Jesu Khazih sihna hang hi a, Topa Jesu in ah Johan Lai Siangtho i, Lungdamna Johan Lai Siangtho i a deihna bulpi pen in bang hiam cihleh Jesu pen Pasian mi-a hong piang Messiah kumpipa hi cih Tuiphumpa Johan i gelh, nungzui, sorry, nungzui Johan i gelh Lungdamna Johan Lai Siangtho i a deihna bulpi in Jesu pen Pasian mi banga hong piang Messiah kumpipa hi, gupna hong piapa hi ci hi a. Tua ahih manin ah tuni-in i vantunna pen ei i hoihna le ei i hoihzawhna, ei i siangtho zawhna hi loin Jesu hong sepsakna hang hi. Tua ahih manin tua Jesu in sem ding hi loin sem khin ta. Hong pai ding hi loin pai khin ta. Singlamteh tungah si ding hi loin si khin ta. I mawhna mai ding hi loin mai khin ta. Zo ding hi loin zo khin ta. Amah ngiat in pulak. Halleluiah. A zozo hi. A zozo hi cin pulak. Tua Jesu zawhsa a umten. Tua ahih manin ah i vantunna pen i zawhzawh loh hong zawhsakpa i upna hang ahi hi. Ahi hang tua gupna thu a tel khin nai loten, khamuanna nei lo, gup ngah kitel nai loten Jesu zawhsa kinga loin aman zawh sawm. Zawh sawm, a zawh loh takte hell kia kik zel a kituat. Tuni-in ah i vantunna pen Jesu Khazih zawhsa sungah om a, vantung pen a tung Jesu gumpa le honpa a sangte nungta lai napi-in van a tung khinte kihi hi. Halleluiah. Halleluiah. I biak Topa'n minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tua ahih manin Topa Jesu in dawite in na thu hong manna hang le cinate a dam manin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh khit manin lungdam zaw un. Halleluiah. Ken nei kei a dingin nuampi, gupkhiat ka hih nungsang. Pawlkhatten sa leh bang ci diam cih leh, ken nei kha ning van inn nuampi. Ken nei kha ning ci ding ahi ve. Ahi hang khamuanna ngahten bangci, ken nei kei a ding inn nuampi. Sia Lian Tuang la phuah, gamgam ngai Sia Lian Tuang la phuah. Vantung ah inn khat nei ing, ni sangin tangzaw hi ve, khatvei ciang ka tung ding. Tung khin, ahi hang tung nai lo. I tun nai lo hang bangci, tung khin. A tung pen bang, i kha, ai na. Hi lo. I min. Khutbetna khatvei Topa pia ne guai. I min hi a tung khin. I min tung khin ahih manin, i min tunna munah i kha tung ding hi. I sih tak cianga i min tung teng tung ding hi lo. Jesu i san ni-in ah i min vanah a kigelh hi a. Jesu i san ni-in i min vanah kigelhin, lei-ah na nuntakna a bei ni-in na min kigelhna na kha pai ahi. I sih ni-a kigelh hi lo. I sih ni-a kigelh pen singlamteh tung ai ve, RIP nuai-a a kigelh i min. Singlamteh bel kigelh tawm e. Ahi hang i nuntak sungin Jesu i san ni-in vanah i min kigelhin, tua ahih manin ah nungta lai napi-in van a kitung khin ta hi a. Halleluiah. Tua van Jerusalem lam manawhin ei i pai a, i van tun nangin a gamtat hoih a hanciam i hi kei a, vantung hoih lo pipi a hong tunpa i it thukna in gamtat hoihte a hanciam i hi a, na kia kik zongin na min kiphiat lo a. Ahi hang gamtat hoih tawh van tun a sawmte pen amau le amau a kia kituat zel, a ka kituat zel, kah zo ngei ngiat lo, tua kikal a buai den ke. Ei teng thong kia hi leng, i vekpi in i ut pen hauh ding phat ding sang suahtak ding hi ding hi. Ei teng thong kia mang. Kei zong a tungah om lo hong kia suk ci ni. I vek a thong kia. Kikum ding hiah. Siamah nu bang, Pa Pau bangin mattan ten ding, siamah nun chairman sem ding, kikum kei ding. I suahtak dan ding ci ding, kikum kei ding, khutlapna tawh kipsak kei ding, lenmat bang thu kei. I suahtak nang i vaihawm thei dia. Thong kiaten a suahtak nang vaihawm thei lo. Kikalhcip. Thong kiate suahtak nang pen thong kia loten vai a hawm ciang suakta hi. Tua zong gentehna in hih lai-ah i sanggam nu le hiah i nau, amau gel thong kia ci ni. Ahi hang a hiah i nau pen a nu a pa le a u a naute a vaihawm ding muanhuai lo. Zum kong mang kong cih bang zong bang tua zum vai, Sydney vai cihte zong tel lo. Ahi hang a hih lai-ah sanggam nu pen a u a nau ulian zong nei, milian tawh zong kithei ahih ciang a, sum zong om ahih ciang a vaihawm. Tua ahih tak ciang a hih i naupa sangin hih sanggam nu pen suakta baih zaw. Bang hang? A vaihawmte muanhuai ahih ciang a, a thongkiatna a mu bel kibang ahi ve. A mu a kibat hang a, a pualam a vaihawm gina lo ahih ciang amah suakta lo. Ahi hang a, a pualam a vaihawm gina mahmah ahih ciang amah suakta. Nu le pa, u le naute aw, tuni-in Eden huan panin Adam khanggui pan lui hei bangin Satan in hong heikhia a, singkung a hiang pana heukhiat bangin dawimang pan ama lamah hong heikhiatte i hi hi. Mawhna thong sungah a kiacipte i hi a, leitung buppi sihna hell tung ding i om laitakin kua mahmah suakta zo lo, mawhna thong sungah kol sungah i tancip laitakin leitung mite lakah a suakta zo ding le i vaihawm hang a pian het loh laitakin thongkiate suahtak nading thong pualam pan a kivaihawm mah bangin mawhnei leitung mite suahtak nading leitung pan agenda kikhung thei nawn lo a, van pan ngiatin Pasian mahmah mi bangin hong paisukin tua Jesu in singlamteh tungah nang le kei mawhna teng pua in ah vantung tung ding hi lo, a tung khin a hong bawl a, vai khempeuh veng khinsak ta hi. Khut bengin hong sesen Topa pahtawi ni. Hong gen ning, tuni-a na cin lohnate in tua Jesu sepsa suphiat zo lo. Na ut utin gamta in cihna hi kei. Nang na hoih deuh ciang tung pei, hoih lo deuh ciang tung lo kik. Hoih dektak tung dektak, hoih lo kik dektak tung lo kik dektak. Hi lo hi. Halleluiah. Halleluiah. A kisem khinsa, a kizawhsa, a sep dingin pan vet ken vantun nading. Pan vet ken. Lem vet lo ahih manin thong pualam ahi vantung panin hong kisepsak hi a. Halleluiah. Tua leh a pualama thong kia lote, a muanhuai leh thong kiate suakta. A vaihawmte a muanhuai leh thong kiate suakta hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei a dinga a vaihawm pen vantung a neipa, hell a thuneipa, dawimangpa zong kum 1000 manna thong sungah kiasak a, a tawpna hell ah a khia dingpa, vanglian Pasian, amah vala a muanhuai om mawk hiam? Halleluiah. Tua za a muanhuai pan vai hong hawm takteh a gina lo pen nang le kei in gupna ngah thei hi hang ei. Tuni-in i hoihna hang hi lo. A vaihawmpa thupi lua. Halleluiah. A vaihawmpa lian lua. Kumpite kumpipa in vai hong hawm ahih manin ah, tuni-in nang le kei vantung tung lo ding pipi i tunna pen a vaihawmte a muanhuaina hang ahi. Vanglianpa Pasian in vaihawm in, Tapa Pasian leitung hong pai in singlamteh kikhai in, tua Pa i vaihawmna le Jesu i hong sepsakna teng khempeuh Kha Siangtho i lawnna tawh kha mit kha bilte kihong a. Halleluiah. Sep peuh kul peuhmah lo a kisem khinsa tungtawnin nungta laina piangin van a tung khin. Halleluiah. Tua hi takteh kei ka pianthak sawt pian ta in ah, tua ka pianthak sawngin sileng bel lem ngel ding hi ven, tun bel tichia mel nawn kei. Pawlkhat in ci ding hi. I lamzawh pian laitak khawng bel i hawmthawh tam in a hiang, ei zong i hawmthawhte dinmun kitung kik leuleu thei. Khut bang lam ding ang kicih tak ciang, praise and worship makaih bang pen a baih loh dan in hi pan a makai kei. A Sia Pau Kek bang Phualpi AG ah makai maw? Kawlpi ah thei ding ahi ve. La makaiten thei ding. Ei pan a deih taka la makai a nunggual pian lam hi zaw deuh pai ve. Pongpong a maw? Tuni a nunggual a tute cih nai lo maw? A maigual a on loh man hi ei tuni bel mate. A nung lam pian a teng pen en amau khut lap le thangah dong ngak. Amau lah ei khawl ding ngak lah. Inah kha lamah i bah pian ciang kikhop zong kilap pha lo, a maigual zong ki-ut lo, siate a siaten a mailam hong kai le zong ut lo. Pawlkhatte ut lo tangte ta khawng a mai ve den a, siamah nun a thu mang ni maw, tua pen amau thuneihna hi a cih. A dang a thu hong nei kenteh tua thuneihna bek uh mang ni mate. Inah hong kikoih to leng pawlkhatte tu to pong inah a den ciang zun thak inin a nung a tu kik leuleu. A cian hong pia bel keng ei maw. Tua dan pawlkhat a mai ve. Kisuang i cianga ne kha, dawn kha, sem kha, kisuang a mailam nangawn kikihta. Tua laitakin sile cine le nang hell tung ding kingaihsun kha niteh. I hoih tak ciang vantung tung dingin kituat zel. Tua pen khamuanna ngah nai lo, vana min kigelh nai lote dinmun hi. Tuni-in vana min kigelh khin nang le kei pen kha tha a hat ni, a mailam tut ding nangawn i ut mahmah leh, a mailam bang a awn loh teh, dek khuat phualphul inah a nung gual nihna gual thumna khawnga tu kicina zo lo ahi ve. I lawm mahmah la a nung khawnga tut pen lem lo. Tua bang laitakin gup ngah khinsa vana min kigelh sih khamuanna neite i hoih mahmah, kha tha i hat mahmah takteh i vantunna kip mahmah. i hatphat loh teh kip nawn lo, i kiat tektek teh bei kik hi peuhmah lo, ei gamtat ah kinga lo. Halleluiah. Halleluiah. Mangte bau le, it does not depends on the way you live. I nuntakna tungah kinga lo. Ei hoihna tungah kinga lo. Ei hihzawhna tungah kinga lo. Jesu sepsa tungah kinga. Halleluiah. Tua hi cianga hong siang gen ning, na ginat loh pen laitakin a kigen vangvang a hun a beita, laktohna a om phial zongin. Tunai-a a thang vangvang lah a beita, na ginat loh pen laitakin laktohna a om zongin, nang pen vantung tung dingin qualify hi teh. Bang hang? Jesu sep khit hanga ei cing hi ve. Vantung tung dinga teel cing. Khut bengin Topa pahtawi ni guai. Vantung tung dinga teel cing. Bang hang? Ei ah cing lo, Jesu hangah cing. Amen. Nang le kei ah cing lo, Jesu sep in cin khin ta. Mawh maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo, Jesu si hi. A pha ka bawl hang hi lo, bang dang hi lo, Jesu. I vekpi in sa ni. Manpha. Tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo, Jesu si. Kei lametna, kei lametna ka lungmuanna, halleluiah. Bang dang hi lo, Jesu, kei in hinna ka ngahna. Hinna ka ngah, bang dang hi lo, Jesu si hi. Hi. Manpha hi hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi, bang dang hi lo, Jesu si hi. Tua ahih manin vantung a tung dingte lun a tung khinte hi. Halleluiah. Halleluiah. I pianthak zawh ei kha thahat le kha thanem tungah kinga loin, tunin a gina lo penpen nangawn bang hangin teelcing mawk i hiam cihleh Jesu i sepkhitna hang ahi hi. Halleluiah. Nang na letna hangin a kipin kituat ken. Naupangte tawh khuasung i vak ciang, inn pan i pusuah bel amau hong len. Hong len i puan khawng kai. Lam lianpi gei khawng i pai a mi a tamtak ciang en tua muang lo, en len. Bang hang, mawtaw in taih kha ding, cycle in taih kha ding. Tui ngap, naupangte tawh tui ngap. I tui ngap tak ciang a nawl teng, khuk ciangciang teng bel amau len, lau in hong len. A lai kawng ciang khawng a phak tak ciang amau let en nawngkaisa zaw. Khah le lo lunghimawh kei o ci en len. Amau lau kei, patau kei o ci en len. Tui li ah, tui in tai kha ding mah lau i cianga en len. A taih loh nadingin len, a muanhuai pen in len in a nawl dong tun. Nang le kei i letna Pasian in muang loin amah mah in hong len hi. Topa Jesu in Johan lian 10 neu 21 pan 30na ah, amaute tungah nuntak tawntungna ka pia a, amaute si ngei nawn lo ding hi. Amaute ka khut sung panin kuaman hong sut zo lo ding a, ka Pa sang zong a lian zaw om lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nang Pasian na let zawh laiteng vantung a tung ding na hi kei a, ken Pasian ka pom zawh laiteng vantung a tung ding ka hi kei a, Pasian mahmah in Jesu tawh hong lak man a van a tung ding hi hi. Halleluiah. Na gupna pen nang tawi in ah, tua tawh vak in ah, zusai khat a nusia kha. Nang kia cian. Khatvei cialpi leuleu, khat ciang la leuleu, gup ngah kik leuleu. Tua tungtang bel kha guk khawng kimang sam. Tua le a lawmteng zong zu ne vive i cia mun khat a na tuk kha leuleu, a gupna nusia kha khahsuah leuleu. Ngah zel, ngah lo zel, nusia zel, cih bang themthum hi lo hi. A tapa Jesu khatvei bek hong pai pen a tawntung a ding a hong pai hi. Halleluiah. Tua ahih manin Hebru a lian 10 a neu 14na ah mawhna panin a sianthosak mite khatvei bek biakpiakna bawlna tawh siangtho paisuaksak hi. Piancil a lian 2na sungah bang ci hiam cih leh a tawpna lamah Adam le Eva in ah Pasian kham singgah a nek khit tak ciang a puan ding uh theiteh bawl, bawl ni khat zong khom lo, kitamcip vuicip zel a guaktang a om. Ei khawng leng manzaih dingin khahkhia mang ding ei ve mate, Facebook pana en vo, ka thumang lote ci ding hiang. Amau buai mahmah, Pasian a awlmawh loh, Pasian deih loh bang a gamtat laitakin Pasian in a hoihzaw savun puan bawlsak hi. Kum 10 a zong sia lo hi savun puan sit pen. Amau bawl ni khat zong kimang lo, Pasian bawl pen kum 10 a zong sia lo. A hiang mawh nei manin Pasian Eden huan pan hawlkhia, Piancil a lian 3 a neu 23, 24 ah vantungmi kerubte le mun khempeuh hong at thei meikuang namsau tawh cingsak ngiat. Mihingte dawimangpa tawh nuam i sak paisuak takteh Pasian in ah mihingte khawi tuuno si in kum khat mawhna mai kha 7 kha ni 20 ta in biakpiakna pia uh hi tanglai. Tuuno si tawh kum khat mawhna mai, bawngno si tawh kum khat mawhna mai. A masa Eden huana theiteh ni khat kimang lo, Topa Pasian in a zumna teng selsak, kum 10 a zong a sia lo ding khatvei. A nihveina ah leitung mite dawimangpa tawh sicip ding, hell tung paisuak ding i hih takteh Pasian in a nihveina a itna hong lakin a tapa Jesu hong sawlsukin, halleluiah, tua tung tu tung takteh savun puan hi nawn lo, thuman puanpi tawh hong tuam ta. Kum 10 a sia dingte hi nawn lo, khangtawn man dingin ah hong siangthosak ta. Hei, khut beng i Topa hotna pia ni. Hei, hei, hong sia sia. Halleluiah, halleluiah. Eden huana amah mihingten a hehsak mahmah laitaka a piak pen kum 10 a zong sia lo ding, amau bawl tawm pen ni khat zong kikhom lo. Mihingte ganno, mihingte khawi tuuno sisan tawh kum khat ta mawhna mai laklak bawl zel kul ahi. Ahi hanga Pasian tuuno Jesu sisan hangin thuman puanpi tawh hong tuam hi. Tua ahih manin tua Jesu gumpa le honpa in sanga ama sepna muan nak leh gup ngah nading nang kithawi kenla. Tua leh gup ngah khit tak ciang gamtat hoih kul lo maw le, nak kul lua, kisam pan hi zaw hi. Kisam pan. Bang hang? Vantun nang hi nawn lo, tua za hong itpa i it thukna in i min vana om buang, vanmi danin nuntak kisin to ta ding. Leitung mite dana om nawn lo ding. Leitung mite a dinga khuavak hi ding. Na mial kik zong nang vanmi a mi gina lo. Na hoih le Pasian ta hoih, na siat le Pasian ta sia. Ahi zong Jesu Khazih sepkhitna hangin vantung a tung khinte hi. Khutbetna Topa pen e guai. I vekpi in dingto ni.